Iesu e. Ia, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi, le afiafi o le aso Sapati muamua o le masina lenei o Fepuari 2025 i lona aso lona lua. Ioe. Ia, faafetai i le Atua i lenei savaliga. Ia, lenei ua maea atu le masina muamua. Ia, o lea e pepe le tausaga. Lea e pepe. Ke loga faatoa tatou saga e vave foi la ita foi matau atu i ai. I lau foi matau atu i ai, o le a le uiga o lau tala, ia se vaai pei e le i, pei e tatou te le i fai Kerisimasi ma fai tausaga fou. Lea e le i leva ona tamoe a o lea foi ua Ia, faafeiloai atu i le mamalu o si o tatou atunuu, mafai ona faatasi mai i le afiafi lenei o le aso Sapati o le Atua, i lona aso sa, aso lua o le masina lenei o ia Fepuari 2025. Faafeiloai atu ia te outou mafai ona mafuta mai i luga o le tatou polokalame, i luga o le YouTube channel, po o Kota ma le Faleoo, ia, aemaise foi i luga o le itulau o le Api o Foliga, le Facebook. Ioe. Ia, a faapea la o lea e te mafuta mai i luga o le YouTube, na o sina au like a i ai. Like i ai le tatou polokalame, ia, ma tusi mai sau comment, ioe, share and subscribe. Faafetai lava i lo outou sao taua foi. Ia, mafai foi ona faatino nisi o fuafuaga mo le tau tuufaatasia o sina tatou tamai, sina tatou tamai ofisa, tamai miti a foi ngā. E sao ai le agaga tamaiti le alu i nei. Daddy, se aumai ngā se ka falaoa ka le tamai menti menti a. Ioe, fai o le alu o le leo, le suiaiga mai. Ia, a faapea loa e mafuta mai luga o le tatou YouTube, Kota ma le Faleoo, ia, like ma le tatou polokalame. Nga le faapea, nga le togi mea alo lima faapea, a vai le lau alo atu i, ua iloa. Ia, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua, ua mafai ona tuu mai lo outou soifua laulelei. Ia, o ke le iloa kuangi. Le aso Faraile. Le aso Faraile lea sa sa faatasi atu ai foi i taulaga i nisi o fuafuaga. Sa ou alu atu la i o le Ofisa Toelau. E foi nai au fuafuaga i o le Ofisa Toelau. Manatua, o Kota e fai si tele o aga uo Toelau. Ma le toatele foi o nai o tatou tagata mai foi lea motu tuaoi o le Pasefika. E masani uma i ke au. E mo'i lava la e le lelei sa'u faatoelau. Ae ou te malamalama i le talanoa mai le tagata faatoelau. A la foi e malamalama pe ou talanoa atu i le faa-Samoa. Ioe. Ia, ae leai lava se eseesega tele. E leai lava se eseesega tele i lau ia faalogologo ma na o o mataitusi na e le na eseese upu. A o lou aluga la na i le Ofisa Toelau ai le faapea o so'u taimi muamua lea na ou alu ai. Sole, ae ou alu atu ai i tai lavea mai lou vae i tai. Ua iloa foi lea ua ou alu i tai taulaga ua le faia ni ou se vae faigaluega po o ni ou sports shoes, po o ni ou safety boots foi nai. Fuafua la mea foi e mo mea o maamaamaai ma mea o tulaga i o le mea la lea na lavea ai lou vae, o le piko piliki. Tusa ai ua tae le pau o le lifi ia le piko piliki o le lea la ou te savali pea au ia ma lou manatu o la e gatasi uma lava piko o le piliki. Ua ou te i le see o lou vaega. Ia lea la na afaina ai. Ia, sao mai lava le mea le ambulance a. Faakopekope sao ai Mulinuu. O ou alu atu loa i ina faataeleele loa ma lou vae i le sami. Ia, o mea tokia a nai tama ma tina matutua sa i ai i lena taimi. Ia, omai loa ma lau pato, ma omai loa ma si o matou aiga. Pigi loa le fuefuesiga, le fuesaiga. Sole, ke fai atu. Shh, le aku e leai se fealasi e tutusa ma le fealasi o le fuesiga, le fue, lea le fuesauga. Ua e ese le fuefuesiga, ese le tama lea le fue le sosolo solo foi lea le fai mai tatou le fuesauga. O le tuaiga la lena, na aumai a pigi ai loa. Ia lea la, inu ma le fualaau, ia ua te au oso i maloka fiva ananafi. Ae na maua lou avanoa ou alu i le matou polokalame ma le Moatoga, ma le tatou leitio Polenisia i Samoa nei, i luga o le alaleo o le Talofa Famo. Lea e pei ona sponsor-ina foi e le Moatoga ia le afiafi mo le manava o galuega i aso Faraile taitasi. Aua ne i galo ia te oe. O lena foi alu atu i luga o le tatou live stream i luga o le tatou itulau o le Radio Polynesian. Ia, i afiafi Aso Faraile o vaiaso taitasi. A fia maua se avanoa e te faafogafoga ai foi i le Afioga ia Lupematasila, po o le Susuga i le Alii Pule o le tatou kamupani o le Motoga. Ia, o luga la i ina e te maua i afiafi o Aso Faraile. Ia, ma le Susuga ia Enoka Keresoma Levaai, ia, ma le mamalu o le aufaigaluega. E maua ai la matou lua i nai afiafi Australia taitasi. Ioe. Ae ou foi mai le afiafi, ou sau loa ou taatia loa ua ou mai. Ah, ua ou fiva loa ou vae. Ia, lea la lea ou le lotu loa analeila, taoto ananafi le lotu analeila. Ia faafetai i le Atua lea ua mafai ona maua si malosi. Ah, o le aso a taeao, ia e faaae foi nai fanau aoga. Ioe, le aso a taeao lea la a toe foi ai aoga a le Malo, lea na ae aoga a Ekalesia i le vaiaso na tea nei, a o aoga a le Malo, lea o le a ae i le aso a taeao. Ia, ma o le a i ai foi se suiga o si a maua fanau. I le tamaitiiti matua lele, lele la o le a mei atu tamaloa i luga i aoga kolisi. Ia, a o si a fanau teine, si a ma fanau teine, ia lea la tumau ai i le tulaga lua se i faamaea lelei foi. Ioe, ia, faafetai i le Atua i le savaliga. Ioe, faafetai ai i le Atua i le savaliga, faafetai foi ia te outou sa maua se avanoa e ulufia ai ona malumalu tapuai i lenei Sapati, ia aua foi ia le tulaga i se meaai faaleagaga, o se upu faaleagaga, o se upu faalaeiau, o se upu e amatalia ai foi galuega o lenei vaiaso o lumanai. Ioe, ia, afai foi sa e molimauina le alofa ma le agalelei o le tatou Tama i le lagi i lena masina ua tuanai atu, ia, ma ni fuafuaga o fuafua i ai e faataunuu uma i le Tama o le lagi, ia, viia le Alii. Ioe, ia, faafeiloai atu ai ia te outou uma ua mafai ona faatasi mai, po o fea lava le itu o si o tatou atunuu i Samoa nei, aemaise o atunuu e mamao, po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, malo le soifua manuia. Malo faafetai le avea o lenei foi auaunaga, ia, po o le avea foi o le talatalanoa atu o lenei faatauvaa e fai ma uo ma paaga ia te oe i afiafi taitasi, ia pei o le tulaga lena na leai ai se tatou polokalame i le afiafi ananafi. Ae faafeiloai foi ia Amerika Samoa, po o le tatou motu tuaoi ia Tutuila, o lea e tapena le latou sapati ua latou Aso Toonai lenei, o Amerika le Malo tele, o Hawaii, ia, o Alaska, ma nisi atunuu tatou te le aso faatasi. Ia, manuia le tapenaga o le tou sapati i le aso a taeao, ia po o le taeao muamua. Ioe. Ae faamalo foi faafeiloai ia te outou o Fili. Ia, po o uo taulamalama. Ou te le faaaogaina lea upu o le fili, ona o tagata soifua na faia e le Atua. Ae pei o ni uo taulamalama foi na e pei e omai e fia uo mai ia ita. Ae omai toe fai o tatala. Ioe, faafeiloai atu a faapea o lo o e mafuta mai i lenei afiafi, malo le soifua manuia. Ioe, ia, susu mai ma tala mai aao, tatou mafuta faatasi ma nai uo lelei ma paaga lelei, ae le gata i lea o nai faafeagaiga ma o latou faletua, ia, o le tapuaiga a nai matua matutua i maota ma laoa, ia, o uso ma tuafafine, o si o matou aiga lena i luga o lenei itulau, po o luga o upega tafailagi. Ia, ae a faapea e te susu mai, po o le a lou ita ia te au, faamolemole se i tautuana le tulaga le gagana, i e ita foi ia te au e lalafo mai ni upu, upu palauvale se i tulou, ia, ae o lo o maimoa tapuai si o tatou atunuu i ona tulaga eseese. Ia, o le tulaga lena, faafetai i le tatou kamupani o le Moatoga, o lo o faaauau pea le tatou galulue faatasi, ia o lo o mafai ona auina atu a tatou talanoaga i afiafi, i afiafi taitasi pe a maua avanoa. Ioe. Ioe, o le tulaga lena. Faafetai i le Afioga ia Lupe Matasila Vaa ma si ona faletua ia Fuimono Sufani ma le tatou aiga o le Moatoga. Tulaga o lo o faagasolo ai ia faapitoa mo le faamati, aemaise e i ai nisi sa tusi mai ia te au analeila, faamolemole o lo o fia maua ni nofoa o le latou falesa. Lea la sa ou avatua i ai le numera o le tatou kamupani ma le isi mea, faatoa faatalanoa mataupu ia i aso faigaluega. E le faatalanoa ni aso sa. Faamalulu atu ai i le atunuu sa tusitusi mai, ia, ioe, ia e te iloa lava aso e faigaluega ai, aso Gafua i le aso Faraile, ia a faigaluega le Moatoga i le aso Toonai o le taeao agai i le aoauli, ia ae pe lelei ona faafesootai ane le numera lena, 31898, faafesootai foi i tulaga i oka mo nofoa falesa. Ma o tulaga i deal faapea, ia, o lau tala moni lava, e tasi lava le tali e aumai mai tai i le ofisa, e lelei ona susu atu. Susu atu, ae lelei foi le valaau, e iloa ai vaega uma e tatau ona e susu atu ma oe, po o ai tou te malaga atu e faatalanoa le tulaga i oka mo nofoa o se falesa fou, ia pe toe faafouina ai foi ia nofoa ua tuai o le malumalu tapuai. Ioe, ia, i le tulaga i le faapitoa 25% deposit, ia, ae 75% O le aitalafu e togitogi mai totonu o le 3 tausaga. 3 tausaga e togitogi mai ai le paleni na o lo o totoe. Ia, o se tulaga faamama avega. Ma e te fiu e saili faleoloa i tali taulaga, e le maua ai ni ituaiga tulaga o mea faapea. O le pasene maualalo ala i ai, o le 50 pe 60% deposit. Ae lelei ona susu ifo le motoga, faafesootai i le numera o le 31898, ia po o le 2701 mo le tatou faletalimalo. Ia pe te agai foi i luga o tatou upega tafailagi, i le messenger a le Muatoga Furnitures, ia po o le messenger a le tatou Muatoga Hotel. Ia ona faafesootai laia se booking o le faletalimalo mo outou i malaga mai mo reunion o faalavelave aiga, ia faafesootai mai. La foi mafai ona totogi online, la ua toe faaauau le tatou totogi online, ia faapena ona mautinoa lou malaga mai Samoa nei, ua i ai se tulaga o lou potu faapea ona e malaga ma e faamautu ai i Samoa nei. Ia, tatou talanoa. Tatou talanoa nei afiafi. Ioe. Ia, e... Ia, na o se tuualalo lava i si o tatou atunuu, ae outou foi nei e le fiafia i talanoaga ma ita polokalame. A e fiafia oe e te le fiafia i ai, faigofie ia o le auala. Ioe, ua ou taumafai lava e fai se suiga i lenei tausaga. Ioe, ta te le toe manao lava ta te tuu atua lou ata i luga o upega tafailagi. O se suiga lena mo au i lenei tausaga. Ta te musu lava e toe taui ma sui atu. Ia, ae ia outou iloa lelei foi, e le o se agelu le mea lea e faasaga atu. Lea ou te talanoa e faapito lava lau talanoa ia te i latou, pei foi lea ona omai e lalafo mai ma omai e palauvavale tulou, fai mai le le mafaufau i luga o tatou talanoaga, sia i luga. E u luga, vaai isi talanoaga, isi alaata ma isi alaleo e te talanoa oe i ai. A o le tulaga i lou susu mai luga o matou polokalame ma pei e faaleaga ia tulaga i matou polokalame, malulu atu. Ta te le o toe manao ae. Ia lau finagalo, lau maua lau message, Timo. Ia se i maea ia tatou talanoaga ia ona ou toe valaau atu laia. Ioe, a o le tulaga lena. Tatou nei vaega e pei ona ou tuufaatasia, ia, ma tatou fai atu ai lava po o le a le ki o le afiafi. Pe tumu se koko, fai se alisa faapopo, po o se kopai, po o le a lava le mea e te finagalo i ai, o lena. Ia, tatou amata mai le 10 kilokalama o le aisa foi lea sa tatou talanoa ai i le vaiaso tuanai atu. 10 kilokalama o le aisa lea molia ai se tama 70+ tausaga le matua ma nisi o le aufaigaluega o se alii ma se tamaitai. 2 aso talu ona mavae atu lena, ae maua i le falemeli po o le post office a si o tatou atunuu i Samoa nei, le 214 kalama o le marijuana. O le mea lea ua i ai nei, e pei lava e tau sao lau tala lea e fai atu. Tusa e pei ua ala ona maua, ua le faigaluega le tagata tonu lea na kililia mea ia i tua, tagata faigaluega a le Malo. Pei ua ala ona maua mea ia, aua i lau vaai i le aumaiga lea e aumai ai, sole, matua aumai lava ma le mautinoa foi lele na ona aumai lava alu loa i tua. Ioe. Ua aumai lava ma le mautinoa e leai se mea e faalavelavea ai le tulaga o faamomoli nei pe a aumai. Se vaai e matuai aumai makilatila i le falemeli. 214 karama, kalama o le marijuana. Ioe. A lea faatoa na o le 2 aso lea talu ona uma atu le mauaga i foi i le Ofisa o Tiute o le 10 kilokalama o le fualaau faasaina o le aisa, po o le pauta faasaina o le aisa. Ia, e le i toe maua mai se fesootaiga mai totonu o le Matagaluega o Malu o le Malo, po o le a se tulaga i le mataupu lea, pe na toe maua nisi fualaau faasaina mai ia latou sailiga i fale uma ma pisinisi a le tama faipisinisi 70+ tausaga lea, pe sa toe maua mai ni mea. Aua o lea e matau atu, afai o lea ua involve ai ma le aufaigaluega le toalua le tama ma le teine, lona uiga, i lou talitonuga, e le na o le pau lea o le, e le e le na o le pau lea o le a foi o le mea, o le o fualaau faasaina pe le na o le pau foi lea o tagata faigaluega o le kamupani lea po o le pisinisi lea, o lea e aafia le mea lea. Lona uiga ai lava o le toalua lea na maua taitaia atu i le faleoloa lea, ia po o le nofoaga tonu i Pesega lea sa faapea ona ave ai tulaga i fualaau faasaina. Ae i lau vaavaai atu i ai, ua leva tele lana fai. Ua leva tele na fai. Sa leai foi se talitonuga ia te au. Ah, lea la moni lava. Sa leai lava se talitonuga ia te au aua ua leva le pisinisi a si aiga. Sa leai lava se talitonuga ia te au o se tulaga faapea o lo o i ai i tua o le pisinisi lea. Aua o ni vaega lelei ia te au, o le maua ai o oloa, o oloa ia mai Amerika. E maua i le faleoloa lea. Ioe, mama, tulaga i mea taumafa, lelei tapena. Ioe. Ae ua ou faateia ina ua maua mai le mea lea. Ae vifoga o le vaega lea e ona le mea lea. Ae sa maua lava nai faamatalaga ua fai si leva atu i aafiaga o le aiga lea i tulaga i fualaau faasaina. Ae sa faigata ona talitonu ai lota mafaufau foi lea, ona ta te vaai ita ia i le olaola lelei o latou pisinisi. Ae peitai, ina ua aafia loa i le 10 kilokalama lea, lea latalata i le afa miliona tālā Samoa lona tau pe a pe a faatupe, o se matua'i ese foi lagona na i ai. Faapea, sole, lona uiga o nei mea uma, aua o mafaufauga lava ia e oso ia tatou. O nei mea uma e fau uma i luga ma nei pisinisi o taavale o lo o feoai ai, e fagagau uma mai fualaau faasaina. Matuai le, matua le avea lota mafaufau sa pisinisi. Ae ua ave lota mafaufau ua fagagau uma mai nei pisinisi ma nei mea i tulaga i fualaau faasaina. Pe a fua foi le matua o le tama fai pisinisi, lona uiga ua leva ona fai lenei mea i Samoa. Ua leva ona fai lenei tulaga i Samoa. Ia, o le mea lea, a faapea o i ai nisi o le aufaipisinisi o le tulaga lea le, le tau lapopoa ai nai a latou polofiti faapisinisi, ia o le tuualalo, o outou la ia ua taulamua mo le aumai o le tulaga le lelei i totonu o le atunuu. O lea ua outou taulamua nei i le tulaga le lelei o le aumai o tulaga o fualaau faasaina i totonu o le atunuu. Ma o se tulaga le lelei, o se tulaga e le manuia. Ia, pe a fua, e le aafia uma le aufaipisinisi, ae mautinoa i le talitonuga, e i ai foi isi aufaipisinisi o lo o galulue ma le pisinisi lea i tulaga i fualaau faasaina. Moni kilivaina o fualaau faasaina nei, e le gata o le taulaga nei Apia, a o le talafatai o le taulaga foi afa latou. Lea foi na ua sa leai se talitonuga e malosi faapea le tulaga o fualaau faasaina i le motu tele i Salafai. Ia, a o lea e matauina lea foi sa i ai isi osofaiga a leoleo sa alu i le motu tele i Salafai, lea sa maua mai ai foi fualaau faasaina lava lea po o le pauta lea o le aisa. O se tulaga le lelei. O le mea lea, e pei lava e ave lou manatu ma sota ita vaivaiga i le tulaga i faasalaga. Ana ua lelei tulaga i faasalaga, ma tulaga foi lea e taofiofia mai ai le matautia o le soligatulafono lea, ua leva lava ona tau i ai se fefe o le atunuu. A o le mea lea e i ai, matuai fiafia ai latou lea e faia le aisa. Ioe. Aua foi na o le o atu lava i uta 3 masina toe omai, o atu i uta 3 masina toe omai. Ioe. Ia, sau alu atu faalua, ia ua 6 masina. Sau alu atu lona lua, ua 6 masina. E matua le aoaiga ai se faiai. Tusa pei o lea na na alu e moe ai i uta i Tanumalala. Pei o lea na na alu e sao ai le tala a isi pagota, maimau meaai o le falepuipui ia te oe. Ioe, i le alu atu ia ituaiga aso pupuu. Ioe, nini. I le alu atu i ituaiga aso pupuu faapea. O le uiga o lau faamatalaga, e le o se tulaga lelei o lo o taatia ai tulaga i faasalaga. Ua tatau ona toe teuteu. Ia, lea la uma atu lenei Paeaiga e le i toe teuteu a tulaga o faasalaga o fualaau faasaina. Ua tatau ona toe teuteu ma toe ma toe tilotilo i ni faasalaga talafeagai mo i latou, aemaise tilotilo ma le totoa i ai i latou o lo o talanoaina po o le vaega o lo o toe fefulisaia le tulaga i faasalaga, e tatau ona toe tilotilo i ai. Son, Mele, Sa ki ma ka moli lea. Ioe. E tatau ona toe tilotilo ma toe fuafua i ai nisi faasalaga, ina ia aua ne i ne i fai ma mea fiafia i latou nei e tagofia fualaau faasaina, na o le alu lava i Tanumalala sau, alu sau. Ioe. Leai ma se aoaiga o le mafaufau. Ae ana alu le faasalaga muamua, 2 tausaga, 3 tausaga, sau loa, matua le toe fia alu lava. Ae alu atu le lona lua po ua faalua ona ave oe, a, e alu atu lava e falepuipui 7 tausaga pe 10 tausaga, ua matuai, ioe, ua matuai matautia. Ioe, ia o le tulaga lena. Ioe, ia a faapea foi si o tatou atunuu, a, o lo o e tau silafia ni faamatalaga, e tasi lava lau vaai atu i se nofoaga foi lale, lipoti i le Ofisa o Leoleo. Lipoti i le Ofisa o Leoleo, vaai le pulega a alii ma faipule. A, vaai le pulega a alii ma faipule e lipoti i ai tulaga o mea faapea. Lea la e 2 aso talu ona uma atu le 10 kilokalama lea na maua mai tai i le Ofisa o Tiute. A o lea e maua i le fale meli a si o tatou atunuu le 214 kalama o le marijuana. Se i vaavaai ai i le maualuluga o le weight lea ua amata ona lau mai. A, le tele o lea foi afifi maluaga lea na aumai i le fale meli. Matuai o ka ofo lava. Ioe. Matuai o ka ofo lava. Po o le mea ea, ua fetaui le aumai i tua, a, po ua fetaui le taunuu mai ua le faigaluega le tagata e masani ona tau mai ai mea ia, ma mafai ona ave i tua. A, ia, o le tulaga lena. O le matuai le fetaui lava i le tatou vaai. O le matuai le fetaui lava i le tatou tilotilo. A, tulaga mo le malupuipuia o le atunuu, a o lea e matau atu, matua ese lava le tulaga lea ua i ai ia si o tatou atunuu mai tulaga i fualaau faasaina. Ia, tapenaga a le aoga. Tapenaga aoga mo lenei foi tausaga faaleaoaoga lea o le a faasauni atu i ai. Ma le Ofisa Sili ia Aiono, a, leai, Aeau Chris Hazelman, le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Aoga ma le Aganuu, ma lea ua ese le Matagaluega o Taaloga. A, faapea mai ai ua taofia iuga o suega a i latou e le i mafai ona totogiina pili i le tausaga 2024. Suega ia a vasega faaiu i Kolisi Maualuluga e faaono maua ai avanoa mo Iunivesite. Lea ou te manatua na talanoa le tatou polokalame i le tausaga na tea nei, i le faaiuga ae le i faia suega nei, i le faapea mai ai o le Faatonu Sili o Aoga ia Aeau Chris Hazel, o le a tatala le avanoa e sue ai uma le fanau e aofia ai ma fanau e le i totogiina pili. Se i vaai la i ai i le umi o le taimi sa tatau ona tapena ai oe le matua e totogi le pili a lou alo. Ioe. 696 le aofai o fanau mai kolisi eseese maualuluga i totonu o le atunuu ua le mafai ona faamatuu i ai tulaga i a latou result o latou suega. Lea na tuu i ai e le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu le tulaga e tilotilo i ai, sue le suega a ia tapena lou pili e totogi aua le maua o le result. Ioe. Ia te au ma lou talitonuga, o le matuai le fetau ia ia te au ia leaga o lea foi e aooga lau fanau. Ioe. O le matuai le fetau ia i lou talitonuga, leaga o lea foi e aooga lau fanau. Le totogi o le pili aoga. Le a le mea o le a ala ai ona ave fua lau faamuamua ne i te i ua e, ua i ai lou mafaufau foi lale, ne i te i ua fai mai e isi ou tala i le le atoa o lau tusaga i faalavelave. Le a le mea o le a ala ai ona te i ua e popole fua i le tusaga o le maliu? O le tagata ia lena o le tagata ua maliu. Le a le mea e ala ai ona e popole fua i le tele ma le gaogaosa, ae le popole oe i le lumanai o lou alo ma fanau ia mo le lumanai o latou? Lea sa tuu i ai le avanoa e sue i suega i latou uma e le i totogiina pili. Ae peitai, lea ua oo lava ina enroll ia Iunivesite e pei ona i ai le Iunivesite a le atunuu, le Papaigalagala, ma le Iunivesite a le Pasefika i Alafua. A o lea e taufetuli atu e aumai ia tulaga i a latou result, ua le mafai ona faamatui e le Ofisa o Aoga. Ia te au ia, o la e sao le Ofisa o Aoga. Leaga e le fetaui isi matua ia na totogi pili. Ia latou mananao e aooga fua tou fanau. Mea le maua mo le matua e faatamala. Mo le matua e faatamala. O le a le aoga e te teteu atu ai, vavali atu ou foliga, taosi solo atu ou alafau, taupe atu ulo faisaka i ou taliga. Ioe, tatui atu tou isu, tatui tou laulaufaiva, tatui luga o mea nei o tou maka, a o lea e le i totogia pili a tou fanau. Ia te au e le paleni, e le taitai ona paleni i lou mafaufau. Leaga o lenei foi e taumafai, tiga le tau faasoasoa foi o tamaoaiga, e ave lava foi le maua faamuamua i si a maua fanau, ina ia maua so latou lumanai manuia. O le ki lena. Ioe. Ae le faapea o ave le faamuamua i nei mea ona o le a ma le a ma le a. Se i ai le taimi e tau tuu ai i lalo, a, e i ai le taimi e tau tuu ai i lalo ia le tulaga o lou fia, o lou fia, o le upu foi lea, o lou fia lalamua i mea o faalavelave o aiga. Tau fai ma aveese le mea lena. Ioe. Tau fai ma aveese le mea lena. Ia, lea e i ai le atunuu o lo o fesili i tulaga i le miliona lea faagasolo. Leaga e i ai ia fono faavae latou te le o, e le o itumalo uma o totogi pili i le miliona lea. Ioe, e le o itumalo uma. E i ai lava itumalo ua uma ona fai a latou faiga faavae e fesoasoani foi i pili aoga a le fanau. Ioe. A o le tulaga lea, sole, e le fetaui. Lea la ua oo i le taimi ua saili se avanoa o lou alo i luga o le Iunivesite. Lona uiga o le mea foi la lea o le a alu ai i luga o le Iunivesite. Na o le alu e aoga, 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 ae faamoemoe e leai se pili e totogia. E le fetaui. A iloa lava e le tamaitiiti ia ma ona matua ua le totogia se pili, lava ai i ina le aoga. Se i iloa ai e le matua le faatamala. Ioe. Aua le fia lalamua i mea o faalavelave a aiga, mea fai a le nuu, mea fai a ekalesia. Aua o le isi matua e faapena. E sau loa saofaga a le aiga, auoi, pe fai mai tai $1,000 le, tai $1,000 le, a le ulugalii, e sue. Ioe. A o lenei e oo le pili, e le atoa, e le atoa se 200 o tai 300 o pili nei o suega faaiu nei. A o lenei ua matuai toilalo popo ai le isi matua. Ioe. Lenei ua matuai toilalo popo ai le isi matua i le lē totogiina o le pili. Mafaufau le lumanai manuia o nai ou alo. Tatou ia, e faifai tatou atu i lalo o le eleele, ae tulai mai e nai ou alo ua uma ona e faatulaga so latou lumanai lelei. Ia lelei tulaga i aoaoga, ia lelei le tulaga i ni a latou galuega e galulue ai. Ae aua le tatou vaavaai mai, pe tatou te vaavaai mai lalo, pe tatou te vaai mai luga o le lagi, po o fea lava le mea tatou te vaavaai mai ai ina ua mavae lenei olaga. O lea e fefaloloai solo nai ou alo. Ioe, fia aai, ona o le a? E oti le tapenaga a oe le matua. E oti le tapenaga a oe le matua. Se i ai le taimi e manaia finagalo o le atunuu, e i ai le taimi faamisi le vaemoa, faamisi le fia ai le mamoe, faamisi le pepa sikaleki a oe le tama ma le tiga, faamisi le alu a oe le tiga i le bingo. Ioe. Faamisi le alu a oe le tama inu ava i ava taulelea. Ma faamisi le mea lea o le o e tui fua le ola, tui fua le tino i galuega a isi aiga, na o le faamoemoe e te ai, inu ava ma le tipi. Ah, sikaleki. Ioe. Alu lelei e sue se galuega lelei e te faigaluega i le vaiaso e maua le totogi, mafai ona fai ai le tulaga i le mea lea. A o lou fia alu lea o le faalogo atu pao mai le samala a lea aiga e afe i ai. Faalogo atu o e mai le ʻili uila a lea aiga e afe i ai. O le a lau mea o maua ai? Na o le pau lava lea o le mea lea na ala ai e afe. O le tulaga i le sikaleki, tulaga i le ai, tulaga i le ava Samoa. Ioe. Taufai ma misi le alu i luga o le luga o mea ia o upega tafailagi. Ia, e ala foi na o i luga o upega tafailagi o le maua ai o tulaga i, i tala mai i ma o le lalolagi. Ae e ave lava lau faamuamua i le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. Ioe, ave le faamuamua i le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. Se vaai le tetele, le tetele o fanua. E lava le pili aoga o lau fanau toalua toatolu i autafa o lou fale. Ioe, toto le fai, toto le fai. Tuu i lalo le talo, taamu, o le ufi, manioka, pi uumi, pi puu, kukama, melo yellow, o a uma mea uma tuu i lalo, maukeni, tamako, vaai le tele. Le a le mea la mafai ona matou ausia, ae le mafai e oe le matua lea. O le mea fai lau tala, lea sa tuu mai le avanoa. Faafetai i le Ofisa Sili. Ia Aeau lea Hazel, Chris Hazel, i le faataga ona sue o alo ma fanau nei i le suega o le tausaga talu ai. Ioe, leaga mafai ona sue. La mea na e le faafetai ane ai oe le matua i le umaga o le suega faapea, ui faafetai i le Ofisa o Aoga, faafetai i le Matagaluega Pule Sili o le Matagaluega o Aoga. Lea ua mafai ona sue nai a matou fanau. Ioe. Ia, tapena atu loa lou pili i le faaiuga o le tausaga nei e oo i le tausaga fou, tausaga fou le 2025, ia ua e alu e totogi ma aumai lau result. A o lenei e oo mai ai i i. Oo mai ai i i le taimi ua piki le result. A o le o e faamaka i pepe, faamaka i pusi. Ioe. Faamaka i lupe, faamaka i faapili. Ioe. Vaai, tuu tou maka na. Ioe. Si ou uso ia Tatiti Livi, malo le soifua manuia. Ioe. Tuu tou maka na. O la foi e manaomia e le Ofisa o Aoga totogi atu o pili, aua le tele o atinae a le aoga. Tele o atinae mo le faaleleia o mea aoga a alo ma fanau. So ia ia taitaiseseina outou nisi mafaufauga. Na tatou laiti mai lava o totogi tatou pili. Aua ne i i ai se mafaufau faapea ia toe fai le mea foi lele lea na totogi fua ai e le Malo pili o le tausaga aoga tulaga lua e oo i le tausaga 9 ai po o le tausaga 10. Ioe. Ace Crichton. O le mea lena lea ou te ofo ai. A kekeu mai nei, oka, sole. E ese le mingi i totonu, ese le mingi i luga, ese le mingi, se ua ka le iloa mau mingi eseese. Ioe. Fia lalamua i mea fai. Fia lalamua i mea fai. A o lea e le mafai ona ausia tulaga o le mea lea e tatau ona fia lalamua i ai. Ia faaauau pea aoga a lou alo seia oo ina faaiu maua se galuega. Na e toe tofo laia le sumalia o le sua o le mea lea na lea na alu. Ioe. Na e toe tofo laia le sau o si ou atalii po o si ou afafine. Dad, mom, ia, o lau totogi lea. Tatala atu le teutusi ae punga mai fafo le 400 i le vaiaso. Ona o le tulaga lelei ua i ai. Lea, le manaia le faamanatu o le atunuu. Isa, T. Petelo. Vaai tou pasene. Ua ave foi le pasene faamuamua i nisi mea ma nisi mea. Ua ave foi tou pasene e ave e faatau ai ni tou taavale. A ua le faamuamua tou aoga a tou fanau. Le a le aoga e tou te feoai mai ni taavale lelei? Le a le aoga tou te feoai ai ma tutu taifia taavale i luma o tou fale? A o lea e le o mafai ona ausia le tulaga faigofie, totogi o pili a nai fanau. Ioe, se soia ia tou te faapena. Leaga e le paleni ia matou nei e totogi pili a matou fanau. Ioe. Po o le a le fai mai e lima vaivai aiga, e taumafai lava le matua e moni le alofa. Po o le a le fai mai e ta te le lava, ta te alu lava ta te fealuai, ta te alu. Na o le tuua mai o le aoga a lata fanau i le la tausaga, ka sau momoli mai le fale o toe oso i le taxi o ka alu. Sue mai le mea o le afiafi. Aemaise o se tupe e faaauau ai aoga o le isi aso. O pili aoga, o mea aoga. Ioe. So ia, e tatau ona fai tou pili. Tele le suiga lea ua i ai. Tele le suiga lea ua i ai. Suega o le 2023, 65% i latou na pasi. Suega nei lea na fai i le tausaga lea na tea nei, 47% tamaiti aoga na pasi. O fua ia, o fua o le a? O fua ia, o fua o le a? Fua ia o le lē totogia o pili aoga. Ioe. O fua aliali ia, lea ua matuai makilatila mai fua ia i luga. O le lē totogia ma le lē faamaoni o oe le matua, e fai lelei le aoga a nai ou alo. Lea la ua sau le suega, vaavaai le pau maualalo o le 2024. 47% lea na pasi. Lona uiga, o le isi 53% e le i pasi. Ioe. 18% o tamaiti ia na sue i le tausaga lea na tea, e le i totogia a latou pili o suega. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Faumuina Sam, malo le soifua manuia, Sofia Ioane, Sue Setu. Aua ne i o tatou mafaufau, vaai, aua le toe taua soo e tatou le upu lea o le mativa. E le o se upu lelei, e le o se upu lelei lena mea o le mativa. Ioe, mea na e tau mai ua tatou melea faamanuiaga a le Atua. A, le a le mativa lea e te fai mai ai? A, ua leai se tupe e tuu i lau ato? A, leai. Aua ne i faavaea mai e le tupe lou mativa. Tu i luga savali. Ioe. Tu i luga savali. Tu i luga tilotilo po o le a le galuega a oe e te alu e fai. O le isi ulugalii sole. Le iloa po o le a le mea e mananao nofo i le fale. E o tamaiti i le aoga ae le iloa po o a ua mea e fai i le fale. Ia na nonofo nofo laia le fale, le faigaluega le fafine, le faigaluega le tamaloa. Vaai atu ua puka ane le manava o le fafine. Ia alu alu ua puka ane le manava o le tamaloa. Vaai, e le sese lau tala le fai atu. E i ai le taimi e puka ai manava o tamaloa. E alu alu ua puka ane i luma le manava o le fafine, puka ane i luma le manava o le tamaloa. Puka i le a le manava o le tamaloa? A, uma meaai na toe ai a le tamaloa e le i omai tamaiti aoga. Ae a tu i luga alu e faigaluega, se o le tofiga o tatou tamaloloa. Tau le alu le fafine ia e faigaluega, alu tatou e o tatou o tatou faigaluega. Se leaga tou te fai, tou te mumusu mo galuega palapala, pei ona ou fai atu ai. Ua leai se, ke lo talu ona fai lau fanau. A, leai se galuega ou te le i ui mai ai, moi lava lau tala. Ioe, moi lava lau tala. Na matou o i le faaumaga o le pa i le falepuipui, ou fai sima i ina. Ou fai sima i ina. Matou o i le faiga o le pa i gauta i le aoga lea na fai i le falepuipui, mea lea sa i ai le falepuipui i Tafaigata. E le iloa po o le a le mea o le a ala ai ona augata e alu e faigaluega. O le isi, se leaga mo le mafaufauga foi gale, fai mai le te tilotilo ifo ana uo le fai le palapala ae na latou aoga faatasi. Ie aivalea. Soifua manuia i si o tama ia Iona Keti. So malakaoi a tatiti. Ioe. O le tulaga lena e oo i ai. O le tulaga lena e oo i ai. Ia la nonofo uma la le fale na o le fau, fau, fau o ngā tamaiti. Fea le tamaoaiga e tausi ai? A, fea le tamaoaiga e tausi ai? Ae a fai atu ia, fai mai, e, o le mea lenei na tatou omai i le lalolagi, tatou te omai e faatumu le lalolagi. Vaai, kalaga a le Tusi Paia. Ae e fua lau faatumuga o le lalolagi i le mea e te mafai ona tausi ai. O isi tamaiti sole, e vava tetele isi kepo o le fale o le Malo la le kepo o tamaiti. Ia, e leai saka ita feau. O le a lau e feau kota e leai se mea. Ae o se tuualalo ma se faamanatu. E leai sau feau. Pule outou i mea e fai i le ao, na e o tamaiti i le aoga e pule outou po o a tou mulumulugaveve e fai i le ao. A o le upu lea e tau momoli atu, o e faigaluega. Ioe, se o e faigaluega. Le a le leaga o lou tutu mai tua o se kiliva se kamupani, la e te alu, a la e maua sala i le taimi lenei. Le totogi maualalo, le totogi maualalo lou fai atu ai i galuega leipa. Ia, o le mea lea o lou taotooto e autafa o le fafine oe le tamaloa. Ioe, taotooto, taotooto, puka ane le manava o le fafine. Ia la foi vaai tutusa lua manava ma le fafine. Se i tatou faauta la i ai. O le tulaga lena. Ae se i nonofo foi i le fale o e toto nai meaai, toto nai fai. O matou fai e pala ai tua i. E tiga le viga mai o nai tagata e, o nai o matua o si au pato ma nai matou aiga tuaoi. Ia mea le ave i luma, aua e tofu uma aiga ma togafai. Ave le ave i luma o le maketi. Fai atu, ai. Ia le uiga o lau tala lea e fai. La ave i luma o le maketi o la e se fia taulia ia fai a nai aiga la ne uka atu latou maketi. Ioe. La se taulia nai latou fai e fai ai nai latou meaai a nai latou fanau. Ia o lena. Tautuana nai tatou alo ma fanau o le a toe amata aoaoga. Ave i le aoga. Ave i le aoga. Ia. Ua silia ma le vaiaso o sola le pagota foi lea o Lauikiiki. Ioe. Ua silia ma le vaiaso o talu na sola. O le mea le e avatu ai pea se faamanatu, o lea ua maua mai se faamatalaga, o lea na maua i le aso, le aso Faraile, aso Faraile ea po o le aso Toonai, po o ananafi ea. La na maua atu ana, lana ato la i ai o ana mea totino, o ana lavalava. Ai na tu paipai tua i o le Sheraton, la le resort, la i tua i o i Mulifanua. Lea la oso ai ati ai lana ato lavalava i lana ato lea i totonu ana lavalava. Ioe, faaeteete. Aemaise tulaga i faletalimalo. Taimi nei o le matua faatiotio o maka o le sikulaki, nai uso o lo o galulue faasikulaki. Ioe, tiotio, vaavaai, puipui mai si o tatou atunuu, aua ne i toe tupu le mea lea na fai e Lauikiiki i luga o le tree house foi lea i luga i Siumu. Ioe, aua ne i toe tupu le mea lena. Lea na maua mai se faamatalaga na maua ia nisi o ana meatotino pei o ona lavalava ma lana ato e i tua i Mulifanua Resort, le mea lea e i ai le Sheraton, le faletalimalo foi lena e tu i luga o le sami. Lona uiga, o le mission foi lea a Lauitiiti lea e sau ai, e toe fai foi se mea pei o le mea lea na fai ai na ia faafefe i le naifi ia le ugaalii i Ausetalia foi lea i luga i, ae fai ai se soligatulafono le fia faalogologo i ai le atunuu. Ioe. O le tulaga lena. Tautuana. Outou o lo o galulue i faletalimalo, tautuana. Ioe. Soia ia le o matutu i mea taeele ai papalagi. Soia ia le o ma faagatasi i niu ma vaavaai mea taeele mai papalagi o latou ofu taeele. Sa i ai le mea na tupu i le fale, se tasi foi faletalimalo i inei i Samoa. La le taua, a ke laga faalogologo mai latou ia latou te iloa le mea lea ou te talanoa atu ai. O le kū paipa. O le kū paipa la, mo mea, ua i ai mo mea o paipa fafo foi o faletalimalo. A uma ona taele mai le sami ona omai laia lea taele i faalago ai foi le faatoa o i totonu o potu e taele lelei ai. Ioe. Ua tei le, ioe, ua tei le, ua tei le kū paipa e migoi atu i tua. Sorry, o la foi e kū faapenei le, le leoleo po. O la foi e kūkū faapenei le sikulaki o le faletalimalo ma kū falo. Ioe, fai atu loa i ai, sole, o a mea na e fai ina? Fai mai, se na o sue atu le fasi moli e avatu totonu i le fai mai o lea na pau. A o la e fai taelega a palalagi i totonu. Vaai tatou i mau atu e alu atu Lauikiiki i se mea faapena. A o la e tau solomua ia tatou ia security i faletalimalo, la e toe tutu i tua o potu o pa o Malo. Se tuu ia lena ola faapena. Tuu ia lena olaga faavalevale. O atu foi o e faigaluega, ae o atu foi o. Ioe, a o le tulaga lena. Mo faletalimalo uma i le itu lea i le Faleaana, se i tautuaga le saogalemu. E faakaaka lafoga, alaga e matuia ia tulaga i soligatulafono a le alii lea o Lauikiiki, Lauikiiki lea Tualima. E matuia. Ne i te i ua toe soagia lana mea lea na fai luma i, lea na fai luga i o i, i le tree house foi lea i luga i Siumu. Te i ua soagia i ina. Ae lelei na makaala. Taimi foi nei pulega o faletalimalo, toe hire atu nisi security. Taatia ia le ao ia, a o le po lava pei o le taimi pito sili lea na matautia. Ioe. Tuai ta vae ia le mea e gaui ai. Ia aumai, le aoga i le falepuipui, le aoga i se latou feau pe a toe pe a magalo. Aua ua au le 40 tausaga le tulaga o lona faasalaga lea e tuli uma i le taimi lenei. Se i faauka la i ai. A toe tuu atu lea i ai ma le sola lea, lona uiga ua 45. Lona uiga o lenei tagata, e oti mai lava i le falepuipui, tulou. O lenei tagata e oti mai lava i le falepuipui. Ae vaavaai faalelei. Se na o se tuualalo ia te outou ia securities. Ioe. Vaai e alu atu taakiti la e te tau solomua lou tuufalo i totonu i taelega ma se tuu ia na mea ua leva ona le toe manaomia na mea i le lalolagi nei. Ioe. Ia alu atu ia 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 Lauititi, tulou. Sorry ia ia le sese foi o le tauga o le suafa, Lauititi. Ia alu atu Lauititi, a la e tau solomua ia oe le security le tuufalo i totonu o paipa o Malo. Ioe. Mea na e ala ona omai tou, pe tou te felelei. A. Ta te vaai atu lava i maka o isi, o isi sikulaki, sole. Ae aemaise lava sikulaki o faletalimalo. Se pei e felelei ea. Lona uiga, o la e pupula atu, o la e sau fafo le oa, a, a la ua sau lava ma alu i maka. Na mili a la ia le. Ioe, o le tulaga lena. Ia, o lea e i ai tatou tagata Samoa ia ua aumai i le lisi o le Malo, o le Malo o Trump, i le Malo tele o Meleke. O lea o le a toe tipoti mai i Samoa nei, ona o le tulaga i le nonofo faasolitulafono i totonu o Amerika. 57 tagata Samoa. Vaai oe lea e te mafuta mai Amerika pe te le o lavea i le 57 lenei. Leva ona e nofo ae le faagaoioi au pepa. Ioe, ae na o lou fia tama gangster atu i o. Vaai se isi po o ai lea lavea i le 57 lea. 151 tagatanuu o Toga, 166 tagatanuu o le Malo o Niu Sila, ma le 261 o le Malo o Ausetalia. Ua tatou faauka i ai. A, nonofo faasolitulafono, ia lea la o le a toe tipoti mai nei. Ia, vaavaai, vaavaai, vaavaai po o le a le, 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 le mea e fai i lena mea. Ioe, i uma ane foi, tou omai, tou fia gangster mai nei. Le Aso Tofi lea na tea nei, lea sa fai ai se... O le fonotaga lea a le HRPP, e amata ai a latou galuega foi o lenei taga. Ioe. Ia, ua ta le toe faalogo atu lava po o le a le tulaga o i ai le latou palota foi lea e sui ai le latou taitai, po ua fai na mea pe leai. A o lea, o le mea e maofa ai, ta te le fia faitatala o le tulaga o a ni a latou fuafuaga alualu mamao. Ae na matuai latou samala lava le mea lea e tupu nei i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. A o le uiga o lau tala, o le a le latou feau? O le a le tou feau tou te tautatala ai fua i le mea lea? A, le a le tou feau tou te tautatala ai fua i le mea lea? Ia, mea lelei o le sootaga vava lelei, lea ua toe mafuta ai nei. A, e tasi lava lata faalogo i tala a le Taitai o le Itu Agai. Tatou iloa mamao atu lava le sootaga va lelei lea ua i ai ma le vaega lea le leai se latou pati faaupufai. A, le vaega lea e tusameme i totonu o le Palemene. Ioe. Ia. O le vaega sa talanoa amata ai le latou faamoemoe, o le faailoa lea o le latou le vaega tonu na ala ai ona faiaina. Ioe. Na ala ai ona faiaina i totonu lea na ala ai ona faiaina i le faiga palota o le 2021 ona o le toatele o latou sui tauva. Ioe. Ia, ae o lena mea ia, o le faiaina o le faiaina. Ioe. Lea la ua i ai le faamoemoe o le HRPP, la taitasi latou sui tauva mai itumalo. La taitasi latou sui tauva mai itumalo. Ia, ma le isi vaega, o le a tilotilo i ni sui malolosi e mafai ona tamoe ma le faiga palota. Ae te i loa ua oo le latou talanoaga i le mea lea o lo o tupu nei. Soifua manuia Toleafoa Sina. Te i loa ua oo le latou faatofalaiga i le mea lea e tupu nei i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua te i ai lava lata faalogo. Ua faapea sole, o tagata ea alii po o le mea ua tau faaletonu mafaufau. Ua le o e fai le latou pati po o mafai ona tuufaatasi. Aua o le mea lena o lea e fai lau tala. A, o lea ua aliali i luga le taape ai o le tatou Faatuatua i le Atua Samoa Tasi mai le toaono lea ua tuli ese. Mai le, aua tusa ou te le taua lea mea o se taape. Mea lea e tau o le alu ai mo mea o faiga faavae. A, mea lea e tau o le alu ai mo mea o faiga faavae. A, a o le mea lea le faatu ai se faamanatu, o le tautatala, a, po o le a le tulaga o i ai le latou Vaega Faaupufai. E le o mafai ona latou toe tuufaatasia le latou HRPP atoa. E le o mafai. E le o i ai se tulaga malosi o i ai le HRPP faapea o la e mafai ona tuufaatasia. Leai. Ua i ai faipule ua leva e le i toe o atu i fonotaga. Ua i ai foi faipule ua na ona saofafai ai o a ua le loto ia ua le o toe fia i ai. Ua mananao e sui le taitai. Ioe. Ua mananao e sui le taitai. Ona faatusatusa mai laia lea o le 40 ma ona tupu tausaga. A, ma fai mai ua masani o Vaega Faaupufai ua masani i pulega Malo. Agai i le Vaega Faaupufai e fou. O le upu lava lea e fai e le Taitai o le Itu Agai, o le fou. Ioe. Se i ngā fou ia ua tou faiaina ai. Ioe. I ngā fou ia, Stui, i ngā fou ia a ua e to'i lalo popo ai. Ua matuai e to'i lalo popo ai lava. O le a la le uiga o lea upu o le fou? I ngā fou ia, i ngā faatoa tatala ese ia le pepa i langei ia, a o lele ua matuai e faiaina leaga ai. Ioe. O le a la le tulaga o taatia mai ai lena faamatalaga e fou? E leai se faavae o lena tala. Ua ana faapea e fou ae te le i faiaina ai, o lena. Ioe. O le mea muamua, a, ua leva ona taape le HRPP. Ua leva. Ana lelei lau taitaiga, e le savavali ese mai Laauli o le Malietoa. Le isi faipule lele, ua ou le manatua au a uika le faipule, ou te le manatua le igoa. O ai foi? Lea le, le, le fugafuga. Ma le faipule lea o Lotofaga lea ua avea nei ma Palemia. O fea la le mea na fai mai ai faatoa a foi nei o Vaega Faaupufai maopoopo ma mausali le faavae? E le i mafai, e le i mafai na maopoopo le tou Vaega Faaupufai, leaga o lele na, ioe, leaga o lele na, na o ese mai lava faipule la e tulai le HRPP. Na o ese mai lava faipule ia i lo latou talitonuga i le taimi la e tulai le HRPP. Sau ai, sau ai le faiga palota. A, le a se vaavaai i le taimi na toe fai ai palota laiti? Matuai solomuli ai i tua le tou numera. E ui ina palota mai na taitoatasi tou sui na toe tauva mai palota laiti, e le i mafai lava ona sao mai. Ioe, e le i mafai ona sao mai i palota laiti ia sa aumai e na o tou sui taitoatasi. O lea foi la upu o le fai mai e tou te tilotilo i le faiga palota o le tausaga fou, e tatau ona taitoatasi sui e tauva mai ma sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. E laki ae tupu. E laki lava ae tupu. Leaga ua malamalama le atunuu. Ioe. Ua malamalama le atunuu. O le a le tou mea lea e fai i le taimi lenei? Tou te le o fofo la se fala i le atunuu. Tou te le o faailoa i le atunuu po o le a le tou mea tou te omai pe a tou manuia mai le 2026, tou te omai e fai. Na pau lava le mea lea e iloa e le atunuu, na o le tou omai e faaleaga, faaleaga, faaleaga. Ioe. O le tulaga lena. Monty, soifua manuia. Aua la le talanoa fua i i. Se mea sau faguvai faamolemole. Ah. Ae le i mafai e le HRPP. Uma palota laiti. Uma palota laiti. Toe savavali ese mai isi sui o le HRPP e toatolu. Le i ai le igoa matua ia Ale Vena Ale. Le i ai ia Sky Busan. Le i ai ia Tuuu Ansii Leota, faipule mai tuai Siumu. Ma le faipule mai i le Vaa o Fonoti. Ia Siosi, ia Mou Siosi puipui mai. Fea la le mea o fai mai o maopoopo le HRPP? Fea le mea o faailoga mai a tatou o maopoopo se HRPP i le taimi lenei? Leai se mea. Leai se mea. Sa tatau ona outou savalia se tou manulauti lelei mo le atunuu pe a tou toe tulai mai, ae le o le fai o lea mea o le tau faaleaga. Ioe. Po o le a lou talavou lea, ou te malamalama lelei lava i mea uma ia e talanoa ai le Taitai o le Itu Agai. Na o le faaleaga, faaleaga. Le a la le mea o i ai? Ia. O ai le tagata a fia palota atu pe a faapea e vaavaai atu na o le tau faaleaga lava le mea lea e fai? Leai se isi. Leai ma se isi e toe fia palota atu. Pe a fai na o le vaavaai atu, e matautia le mea lea e i ai na o le tau faaleaga. Na o le faaleaga, faaleaga, faaleaga. Ia o ai la toe fia palota atu? Ioe. Ma e na oo le saunoaga faapea a le Taitai o le Itu Agai, e ofo i tagata Samoa i le le manatua o latou galuega lelei sa fai. E ofo i tagata Samoa i le le manatua o a latou galuega lelei sa fai. A o le a le tou mea tou te omai e fai? A ua uma lava le tou taimi, uma. Ae aua le faia lena tala e ofo i le atunuu. O le atunuu lea e lavea atu ai ma au. Oi, e aumai tou galuega lelei na e aumai e. Soifua manuia, Taupau, o Papo, Fasalafa. E aumai tou galuega lelei na e ufiufi ai le mamafa o lafoga sa fai. E aumai ni tou galuega lelei, e aumai fale tetele la i tai e ufiufi ai le tou le mafaufau i le atunuu. O le mea lena. E aumai fale tetele la i tai e atinae ai se atunuu. Ia, a na le toe omai nei le, a na le suia mai nei le faigamalo, e le vaai o toe, toe tulaga lelei mai o tulaga i faatoaga. Le atinae, atinae i lima o le atunuu. A o le a le tou mea lea e fai? Lea tou te o ma faaleaga. Lea lava tou te o ma faaleaga. Ioe. Leaga o le Vaega Faaupufai na matou tautua uma ai. HRPP. Tele foi lo matou sao, mea la lea outou ia supporters a le HRPP. Ah, le, le, le piko ke faifai mai, vai. Le iloa pe, le iloa pe le i, pe le i pepe tulaga pau o taavale na tou o atu ai i totonu o le HRPP. Matou nei o tagata faavae o le HRPP. Ae na matou o ese i lo matou mananao e sui le Malo, se i sui se, sui se faigamalo. Lata le taimi o le palota, faatoa fai atu faleaoga, fai atu auala. Ae a le omaiga a si faigamalo nei ua i ai? Ioe. Leva foi matou HRPP ma le fugafuga i Vaigaga. A na le sau lava i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le tu le faleaoga fou o Vaigaga. Ioe. La le toeitiiti uma le faleaoga fou o si o matou alaalafaga i Lepea. Faleaoga numera tasi i totonu o Faleata. O le faleaoga pito i tele le i totonu o Faleata. Faleaoga lea a matou tulaga lua i Lepea. Ioe. E le tuua se i latalata le taimi o le palota faatoa fau. A na fau mai lava le tausaga tea. Fau le tausaga atu i ona tua le faleaoga o Vaigaga ma le tele o atinae. Leaga o le misitelio lea sa i ai a le HRPP. Seiloga lava e oo i le taimi o le faiga palota, faatoatoa atu e faavalea le atunuu, matou o le au palota. Ioe. Seiloga e lata le taimi o le faiga palota, faatoa tou manatua tagata palota. Ia. Alo mai. Na le mea la lenga oo fua le talanoaga a le HRPP i le latou fono muamua i le mataupu lea e tupu le FAST. Aisea? Se tou mataupu. Se tou mataupu. A o le viiga mo le tamaitai Palemia i lau faalogologo. Aveao, Laumatia, Tuitolevaa, malo le soifua manuia i ke o si ou uso. Ioe. O le tulaga lena. O toe lelei le sootaga lea. Ma o le mea moni, run mai ai le FAST. Tagata moni o le FAST. Le pati ma le, ma le, ma le, ma le paeaiga lenei i le 2021 i le 2024, 2025 lea ua toe run e le HRPP. Ioe. Lea ua toe run e le HRPP. Se i vaai ai le faaupuga ua lalafo e le Taitai o le Itu Agai o le vaega a le aufouvale, le majority. Ioe. Vaega a le aufouvale, le majority lea o le aiga foi ngā o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le a le mea la lea na tou talanoa fua ai? Ua i ai ni a tou pulepulega, ua i ai ni a tou talanoaga i le mea o le a fai. Aua ne i outou faia i outou taimi o outou tulai mai i upufai o Malo. E le o ni mea a tou aiga. Ka pau lava le mea na tou o atu ai pei ona lauga ai le faifeau, o outou o auauna. Ioe. O outou o auauna. Ma e le sese i o lea, sese i o lea tala e taulagi soo. Taulagi mai le umiga na avea ma taitai. Leai se mea lelei na maua ai. Ioe, leai se mea lelei na maua ai. O le mea muamua na aliali mai ai le toe lelei o le sootaga lea, o le sainiga o le free visa lele i Saina. Sainiga o le free visa i Saina. Ua galo i le Palemia, ua galo ia Fiame, le faatoa o mai i totonu, tulou lava nai tagatanuu Saina o lo o tautua lelei si o tatou atunuu ma ua maua maua o latou sootaga i Samoa nei. Leaga e i ai ia nai tamalii Saina ua nofo i teine Samoa ma tinā Samoa ua fai a latou fanau, ia ua taua lava latou o tagatanuu o si o tatou atunuu. Ioe. A o le ituaiga mea lea o le feoai feoai o saini le visa e ave i Saina. A o le leva na tatou talosaga le pemita lea alu Tutuila e aveese, maua se tatou free visa mo Niu Sila ma Ausetalia. E le mafai. E le mafai. Ona e a? E le o oo e tuu uma i ai le loto. E le o o e fai lelei. Ae a mafaufau i ai, Ausetalia, Niu Sila, Amerika Samoa, lele laupae ai tagata faigaluega faavaitaimi a le atunuu. Ioe. Le laupae ai tagata faigaluega. Paupau. Tatou te o e fai Saina. Le a le mea o le a ala ai ona tatou o mamao foi i Saina? Se vai mafaga outou ia o e. A fai atu le toatele o nai o tatou aiga o lo o i ai i Niu Sila ma Ausetalia, ae o fai visa, ae o talosaga le free visa mo. O le upu pito sili na le tali leleia, ona o tatou lea e nonofo i i le Vaega Faaupufai, lea e i ai le majority, le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a lea ua lafo mai le upu o tatou o le aufouvale. Fai mai o tatou o le aufouvale. Lea e lavea atu ai ma le matou faipule o Faleata 1, le igoa matua, o lou igoa faipule uma ia o Faleata lea o le aufouvale i le tala atu i le EPA. A o lau fesili, a o lau fesili la i le Taitai o le Itu Agai. A o le a la lau paupau e te tautala ai fua la i i mea lea? O le a lau oe paupau? Ai, soli. Se vaai tagata ia fai mai soo o le mea lea, fai mai, aua ko tautala iki atu i le epa, aua ko, leai. Vaai, vaai. E le o i ai ma se mea o vase mai le Tulafono. A, i le faatinoga o lau aiatatau, ua faapea mai, saga e tautala itiiti lau aiatatau i le aiatatau a le isi, leai. E le o vasea mai faapena le mea. Ioe. E le o vasea mai a faapena. A ua faaali lava le na e le fetaui i le faalogo. O au o le Faleata, o le matou sui faipule o le Faleata numera 1, o lea ua i lalo o le upu lea o le fouvale. E le o se upu lelei. E le o se upu lelei. Itumalo uma e 20 lea i lalo i i, lea ua alu le upu lea, le au fouvale. Ioe. Le au fouvale. Logo uiga, e faaogo alu alu taualumaga o mea nei, milo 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 i foga, iuga pei o le mea la e loka ai ia King Faipopo ma. A la e manino lava. La e manino lava. Aua ia le fegigi faatasia mea ma le tupu o le magogi leaga. A ua fai le tou faafaletui, fai. Na loke lava outou e le... Na i ai se taimi na loke ai outou e le se fono o le faafaletui a le FAST? Leai. Leai. Leaga e mama loto. Ioe. Mama loto. Ia, lea tatali atu nei le atoa o Samoa sa i ai. Faapea i la aveese visa ia mo mea o pemita. Leai se mea. Leai se mea. Mataga. O le mataga. Tatou tulimataia le palota. Te iloa po o le a le mea na ala ai ona tautala fua le gutu i le i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia e le e le e le talia foi e tatou nei lau lagolago o se vai. Ioe. Le faapea alu ifo lalafo mai, leai, o le tatou vaega lea tatou te i ai i lalo. O lea ua tatou aafia uma i le upu lea ua lafo mai. Ioe. Ua nonofo tatou ma le aufouvale. Tatou nonofo ma tatou mafaufau i ai. Oo lana talanoa i le moliaga o Laauli. Ma aumai le taimi na molia ai ia Vaai Kolone i le 1982, le uluai Palemia a le HRPP. Le uluai Palemia a le HRPP. Talofa Bishop Pepe Lee. Ioe, aumai e le toeaina le mea lena. Fai ai moliaga. E le i tau ifo la le mafaufau o le Taitai o le Itu Agai i le aafiaga na aafia ai le tamaitai Palemia i mataupu o faiga piopio ma faiga faaalatua o le faiga palota. Le sa molia uma ai latou ma Olo ma Leatinuu ma, ma, ma Laaulialemalietoa. Leatinuu ea ma, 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 ma Laaulialemalietoa ea, pe na o le toatolu ea. E le i tau i lou mafaufau. E le i tau ifo i ai le se faatofalaiga a le Taitai o le Itu Agai. E le i tau ifo le ua pato lea na tuuaia ai ia, e te le i tau ane o taatia se ua pato le auala lea na tuuaia ai le Sui Palemia, Tuala Iosefo Ponifasio. E le i tau ifo i ai lau sailiiliga. O a mea ua e mafai ona e tautala mai ai, a o a mea ua salu i lalo. E le i tau ifo lau faatofalaiga i le ua pato lena. La lea ua alu le pato e leai se ua. E le i tau ifo ai faatofalaiga a le Taitai o le Itu Agai. Ae a le faipule lele o i le faaitu lea, le le lea o Toesulusulu Cedric Schuster. Lea na matuai faasausau i totonu o le Ofisa o Leoleo le oga alu i le taavale a le Malo. Lea na maua atu i luma i Vaimoso. I luma ia matou i Vaimoso. Ioe. E le i tau ifo i ai. O ai ngō ngā mea? Ni soligatulafono po o ni solisoli solisoli ngā Fai atu le makaga. Ioe. O le makaga i ngā leo kele. O le mea fai lau tala o le leo kele o lea ko i ngā makaga sole. Ia lea, ngā matuaʻi vevesi. Ngā e alu foi i luga o le faatalanoaga ma le leitio i Sini, matuaʻi tou saveua ai le ulu o le pato. Ah, ma le ua pato. A le mea ua galo ia ki oe, na e laga mai ai lau faatalanoaga. Na mea ua galo ai. Na mea ua ala ai na galo. Ae aafia mai ia le susuga i le alii faipule ia Fepuleai Faimata Sua. Matuai aveese lava lona tofi Sui Minisita, lona tofi Associate Minister. Soo mai loa ma le aafiaga o le Laauli o le Malietoa. Ia, matuai manao lava e aveese le tofi, terminate. A mo le tagata e nofo foi i le Palemia. E nofo aga ia ma mafaufau. Ae a au? Ae a au? O le a sa'u mea na fai? Na mafai ona tui ou vae i seevae ia o le a tui e Laauli. Na mafai ona tui ou vae i seevae ia o le a tui e Fepuleai. O le makaga lena. O le makaga lena lea matou te fai atu ai. E fiu lava la le isi itu e fai mai, leai leaga sa tupu ia te outou lea i luga. Ioe. Sa tupu ia te outou na i luga i faatumutumuga. Na tou tutū foi i luma o le faamasinoga. Ae le mafai ona tou step down mai tou tulaga tofi. Kia se i vai a. Ioe. Se i tatou faauka la i ai. O le mea lena, e le o finau vale atu se isi i le a manao e fai le a ma le a ma le a. Ioe. E le o finau atu, e le o finau atu se talanoaga a mea matou te manao e aua ne i faia le a ma le a ma le a. Rule of law lea pe se soo ai le taitai o le Malo, le tamaitai Palemia, ae na mafai na, na mafai na step down mai lona tofi according to the rule of law. No. Ae a lana sui Palemia, nu o no. Ae a lana Minisita lele, nu o no. Ioe. Na o mea nu o, nu o, nu o, mea le i ai. Mea nga, aga ma faapea na tou step down. Atonu e faigofie foi ona talia le mea lea na, lea na fai a Fepuleai ma, ma Laauli a le Malietoa. Leaga e le i step down. E le i step down le mea. Ioe. Ona o le a faapea o oe na ke i ai le pule. A o ai na avatua le pule? O i, le majority. Le majority lea na avatu ai le pule. Ioe. Lena, le majority na lea na avatu ai le pule. Ia. Le iloa po o le a mea na fua le taitai o le Itu Agai ma latou. Ah, ma latou talanoaga i i le mea lea. A ua le o latou e fai a latou talanoaga mo le lumanai i le faiga palota o le 2026. A te i laia lea ua oo ai fua ma ua oo ai ko ia mo mea o ko manatuga foi na e aumai ni mea pāpā pau. A, e aumai ni mo ni uili pāpā e mai e faakamoe mai i. O lenei e tapuai le atunuu. Mea foi ngā i lau wharongolongo aku le whaapea mai ka pungi le Facebook ma le. Ai longa e mawhai kou ka pungia. Ai longa e mawhai kou ka pungia. Ioe. La kou ka pungia o se mea Samoa. Se mea Samoa la nei kou ka pungia. Le a le faiga piopio, le kau whāngau mai kua o le kapungi. E le se fasipuki e Samoa. O le fasipuki a le lalolagi akoa. A o le aoga o le fasipuki sole. Ua tatou vaai la i ai i Minisita ia e saofafai i o i le itu lea e leai se latou Vaega Faaupufai. Le le aumai solo i luga i le itu, i itulau eseese, faiga faasolitulafono, faiga faapouliuli ma tagata faigaluega. A o ke fai atu ua toʻiʻina. Ua magumigu mea faigaluega. O le isi ua alu le maa lana mea faigaluega. Ioe. Ua aoga le vevesi lea ua tatou iloa ai. Ioe. Se i vaai i ai. Faiga faapouliuli. A talanoa mai nei i totonu o le Palemene, a o lea le avifo i luga i tagata. Avifo i luga i tagata le toe lama. Minisita lama i tagata faigaluega, i kenge faigaluega a le Malo. A ua toʻiʻina, ua magumigumi, ua elea mea faigaluega, ua alu i maa. A alu alu la uma le maa, uma i luga i lau galuega lea e fai. Maua atu oe le tou aiga lea e te oti mai luga o le moega o le faletalimalo lea e fai ai lau mea le lelei lea. O le a le matagofie, na alu atu a le fafine ma lana fanau. Ah. Fai atu foi lele, tau faaeteete tagata e ola le maa. E soia ia tātiti. Ioe. Malaga i le sese le mea lea fai mai tātiti. Leaga o mea lea ua liki mai uma i luga. Ioe. Ua taulia ai ma fualaau ia e faaaoga e ka malolo ai. Ai vifoga o Minisita ia. Sole aga ua aliali aga ni mea faapea i luga ia ka ika e sole. Ua leva ona taʻai au ma le Colgate la. Ioe. Ua leva ona taʻai uma le mea fuluipu la. Matautia. Matautia. Ese le leaga o le mo mo tagata e. A, a o mai nei pe fia o a lele. Ua o ngā si vevesi lea. A. Ua o ngā ngai vevesi ia ua tulai mai. Ua aliali mai ai loa i luga ma isi ituaiga mea ia. Ma e o matuai ese le lalolagi lenei ua i ai tatou i le mea nei. Ia, tatou a kilokilo i ai. Ae vaai. So tago a koe koneki atu tatou mea lea. Onosai mai lava so tago a e ia si vaega lea ou te fia tago e ka atu. Ah, o le manaia ia o le lau faalogo ke le mea lea e fai mai le polokalame lea a si ou tama foi ia Iafeta Matalasi. Pe ia lake, pe ia lake makamaka laka ki. Tua toalua na fai le la faa-Sotoma ma le faa-Komoro e matuā ʻiʻini ai mata o le tagata Kerisiano. That is the right. That is, by the way, their human rights. A o le mea la na tupu, ua pē ai le fatu o le isi loomatua. Ua pē le fatu o le isi loomatua ina ua matua tele tele le adrenaline. Ua, Ua alu atoa le adrenaline o le tino ua matua excited. You know? Ua overwork le fatu. Ona pe ai loa lea o le fatu. Tupu ai loa ma le maliu. Ua leai la se mea a le isi loomatua Komoro lea ma le Sotoma lea na i ai. Ua le o toe i ai la se mea na te mafaia. Ua oti le isi loomatua lea. Vili loa e le isi loomatua lea lea e ola. Ua e sau e fai se faiga i le mea lea. O faatonuga la lea na fai i le, i le, i le isi tagata lea ua the third person, tagata lea ua sau. Aua ne i ai se mea e faaalia ai lo'u DNA. Aveese uma mea na oo i ai lau touch, na oo i ai lo'u laulaufaiva, na oo i ai le a igoa, aveese uma, aveese mea e ono maua ai lo'u DNA. O le faatonuga lena, leaga lena, leaga lena, Samoa, e le leaga le ulu o le o le tagata lona tolu lea, e le leaga lona ulu. A o le faatonuga, ia tipi ese vaeane lava, tipi ese susu, aveese ma vaega le taua o le tinā lea ua oti. Ona o i ina, o lo o i ai le DNA o le isi loomatua Komoro lea. Ioe. E le i fasiotia e le tagata lona tolu lea na sau, le tinā lea ua maliu. Na maliu ina ua matua ova le adrenaline, le alu o le adrenaline, ua matua ova le galue o le fatu i le faaso faakomolo lea na alu i. Ioe, pe ai loa ma le fatu. Le mafai ona toe resuscitate. Vili loa ma le tagata lona tolu lea e sau. Tagata la lena. Aveese ona susu se i vaeane lava. Ioe, aveese ma ona itu tino sa. Tasi lava le mea e oo mai i le mafaufau. O i ina e oo i ai le laulaufaiva o le tagata faiaiga, se i vaeane lava le alii. Vaeane lava le aso paia o le alii. Ma lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Ua ou tautala i le tulaga lea, leaga o tulaga tonu ia, o mea ia e tutupu i faiga aiga, a ulugalii. O le mea lea, o le ulugalii faa-Sotoma ma Komoro, o le ulugalii lea. O le matua fasioti tagata lava. O ia, le fasioti tagata. O ana mea sa tatau ona fai, tupu loa le faalavelave i le tina lea i le la faiga aiga, vili loa le falemai. Sa tatau ona vili le ambulance e sau ua tupu le faalavelave i i. Aua e leai lava ni nei mea. A o le mo le mea o le ola fia mama. Fia mama. Ae solitulafono. A mai la o le solitulafono tele lea ua i ai. E tutusa la le solitulafono a le tinā lea na faatonu e e fai le mea lea i le tulaga lea i le tino o si tinā lea ua maliu. Tutusa lelei le tinā lea na faia le tulaga lea ma le loomatua lea na i ai i lena faifaiga aiga ma faasokoma ma le faakomolo ma le loomatua lea. Tutusa lelei. O lona uiga, olaga atoa i le falepuipui. Olaga atoa i le falepuipui. E le toe afeifeia ni upu. E le toe afeifeia ni upu la, lea ua iloa nei. O lea ua iloa nei. Ai. Ke maimau le taimi e le o toe mafaufau atu lava i se isi atu tagata i tua atu o ia. O ia, ma le toe, le ala lena ua toe alu ai le tamaloa lea. Le ala lena ua toe iko ai i le tamaloa lea. Ua ua iloa lelei, na o ia e mafai ona rotate-ina, mafai ona faataamilo, faataamilo mea pogisa. Ala lea ua faataamilo. A na fai a faataamiloga muamua, fai le la talanoaga, free visa mai Saina. Toe. A na fai a faataamilo, toe, mea la kupu, ua, nga, o le iloa po o le a le mea la fai, e fai atu la ma le, ia, alu la e saini, mea la fai le free visa ma Saina. Ae matua le, ua matua popole lava. E le o toe mafaufau i se mea e sao ma se mea e sese. Pau le mea lea ua mamafa ia te ia, o le faasaoina o lona tagata. Ae o le fasi o le tagata lea. O le fasi o le tagata lea, tutusa lelei ma le tagata lea na faataunuuina, faataunuuina le vaevaeina o le tino o si tinā lea na maliu. Tutusa lelei le toalua lea. Ae pei ona ou fai atu, pei ona ou fai atu, e le i alu le tagata lona tolu lea na alu atu i i, lea na taunuu atu. E le i alu i le mea lea na alu i ai, po o fea ea, mamao, mamao le mea lea na alu i ai. E le i alu i ai e tau i ai, o ia lea ua fasiokia. No. Na alu e tau i ai, o lea ua uma ona fai le mea lea na faatonu atu. Aveese i kukino ia na manao e aveese. Ioe. A o lea e popole i, e i ai fingerprints, e i ai tulaga lima la i ai. Ioe. Talosia. Talosia. Ae aua ne i mu le fale lea na tupu ai le mea lea. Aua o le isi lena mea lea la soo. Ua uma ona susugu le tino o si tinā lea e aunoa ma se consent mai lona aiga or next of kin. E aunoa ma se consent. Ae nonofo ma fai faamalosi. Tasi lena solitulafono. E pesepese la le lomatua Komolo ma lo, le, le, Komolo ma so, so, Sotoma ma Komolo lea. E, e, e pesepese la i le rule of law. A o ia le matua solitulafono lea ua i ai nei. E le toe faaaloaloa ni upu. E le toe faaaloaloa ni upu. E le o toe mafaufau le, le lomatua lea i se isi atu, se isi atu tagata i fafo atu o ia. Leaga e leai sana whānau. Leai sana whānau. Ai mua wha koe ina lea ua koe, le tamaloa lea ua koe kua i ai. Ma la lau totonu o le Palemene, e ala ona faapea ona e leai sana, e le mafai ona lagona se alofa leaga e leai se whānau. No. Talitonu mai, talitonu mai. E le pe ka faalogo atu nei le vaiaso lea ua pule le ola. Ioe. O le tulaga lena e oo i ai le lomatua lea. Le iloa pe ka faalogo atu nei le vaiaso lea ua pule le ola. Manaia foi. Manaia foi. Fai faanoanoa. I won't be sad about it. I won't be sad about it. Ou te le mafai ona ou toe alofa. E le mafai ona ou toe alofa i se tagata ua nofo ma faatonu e aveese le ata o Iesu leaga i luma i o i le Maota o le Palemene. O le faailoga i le lalolagi atoa o Samoa o le atunuu kerisiano. A ua ala ona fai i o e aveese le ata o Iesu leaga ua fefe. Ua fefe le tilotilo atu, la e pupula sao mai lava le Alii Faaola iā ia, ua ou iloaga lau mea lea na fai. Ua ou iloaga au mea ia e fai. E fiu la e lafi. Ioe. Ia, se finagalo a i le talanoaga foi a le tama ia Iafeta Matalasi i le mataupu lea. A, o le fesili, o le mea moni lava lea ou te fai atu ai. O ai na iloa ai e Iafeta mea ia? O ai na iloa ai e si tama alii ia Iafeta mea ia? E faapea uma lava le sitoli lea ou te, lea foi ou te nofo na oo mai tagata. Ae o faapea se se ou tilotilo lava, pe faafofoga mai tagata nei ou te talanoa atu ai pe leai, ona sui laia o se isi mea e o e talanoa mai ai i le matautia o le mataupu lenei. O le isi mataupu lea o lo o laualuga i Samoa nei, le tulaga i le maliu ai ma le lē logoina e le Matagaluega o Malu o le Malo o Samoa le aiga e ana le tinā lea ua maliu. E le i logoina. Ae ua fai lava le latou pule ma le soifua maloloina. Aafia ai ma le soifua maloloina i le mea lea. Ioe, aafia ai ma le soifua maloloina i le mea lea. I le tulaga ua o latou faia le tulaga ua faaliulefulefu e aunoa ma se maliega a le aiga e ana le tinā lea, pe ana le tino maliu. E matuai ou ofo i lea mea. Ioe. E matuai ou ofo. Sootaga uma ia na aumai i le saunoaga lea ia Feta Matalasi. Ese le matagofie. Ese le matagofie. O se tamā matua, ua mafai foi ona ia maua le tulaga i le atoaga o se mataupu e talanoa ai. Ia, i le tulaga lea. Le o fia sau le fasioti tagata e tulai i luma o le faamasinoga. E le o fia sau. Ia le tamaitai lea o Sia. O lana saunoaga, po o lana tala i leoleo, fai le faamasinoga e avatu loa le po o le a le iuga o lana faamasinoga. Fai le faamasinoga e avatu loa po o le O le mea e fai ai lau tala, e oo ai ia tatou, oe ma au. A tupu se mea faapea i se isi o lota aiga, lota tiga, o sota aunty po o ai lava, lea ua fai ai le latou pule, e aunoa ma le logoina o tatou e ona le tagata lea. Ioe. A o mea foi e masani ai, a, o mea foi e masani ai le Matagaluega o Leoleo, seiloga lava e maua se isi o le aiga, e le o tagata uma foi o le aiga. Soifua manuia Anastasia. Manuia foi le Sapati ia te oulua ma le aiga. Ioe. E le o faapea le uiga o lau tala. E le faapea a o tagata uma o le aiga e mafai ai ona release i tua se tino. Leai. Pe ke sau e ke aiga ae ke mamao a le lua faia, e le mafai ia te oe. E le mafai ia te oe. I le Tulafono, e mafai i se tagata e pito i latalata o se afafine, a, o se atalii, uso tuagane. A o le mea lea o le second cousin a ea po o a ea tauga o le, a, second cousin triple quarter pounder, double quarter pounder, triple cheeseburger, a, po o a uma tauga e tau ai, e le mafai, e le mafai le Tulafono. O le fesili, o ai o le soifua maloloina e aafia i le mea lea? O ai o le soifua maloloina? E aafia le Minisita, e aafia lana CEO, e aafia le Matagaluega atoa. Ioe. A o le fesili, afai o le Minisita po o le CEO, o ai le faatonuga i luga atu na mafua ai ona tupu le mea lea? E aunoa ma se maliega a le aiga. O ai? Lona uiga, e atagia mai i, e i ai se isi faatonuga e malosi atu mai luga, na ala ai ona mafai ona release le tino maliu e ave e faaliu efoefo. Ioe. Matautia. Aafiaga. Ua toe ave la lou mafaufau i sa foi le leaga o lea e taavili a le, a, o lea e taavili a sia tatou mea. A, e faifai le ili lele taavili mai ae lolo a ka manao e kape, kape. A o sia tatou mea, o lea e taavili. Afai o le Minisita ma lana CEO, Na toe foi loa laia o lou mafaufau i le fono a le caucus lea na fai. Ioe. O ai na Taitaifono? O le Minisita o le Soifua Maloloina, po o le Afioga ia Vaalasi Luapitofanua. O ai na leoleoa le fono? O Valasi. I le faiga o le tamaitai Palemia i le fono a le caucus, ma le finau ia aua ne i faaleaogaina le tofi Minisita o le Laauli a le Malietoa. Ae ina ua alu loa le one and one lea na fai e le tamaitai Palemia, o i ina la lea na, na sui ai loa ma le mea. O i ina la lea na toe sui ai loa ma le finagalo o Valasi. Ma aumai ai loa ma lana tusi e faailoa ai le caucus, o le a alu e lagolago le itu a le Palemia. Ua tou maua mai le tatou ata lea e faataamilo. Ioe. Ua tou maua mai le tatou ata lenei e faataamilo. Tatou foi i le Maota o le Palemene. O ai e pule i le Maota o le Palemene? O le Fofoga Fetalai. Uma ona tuumavaevae mea. Ioe. Fofoga Fetalai e pule i le Maota o le Palemene. Tamaitai Palemia, o ia le mo le pulega, pulega faatonu ma le faamasinoga. A o lea na maua ai faamatalaga. Le fautuaga na ala ai ona ave i lalo le ata lea sa i luga i tua ane o le nofoa o le Fofoga Fetalai. Ioe. Lea sa lauga i ai ma oo i ai se finagalo o le faipule toa tele le loto ia Tuuu Anasii Leota. Ioe. Se o tatou faauta la i ai. Ia. Se o tatou faatalia. Aua e pei lava o le vaiaso le amata taeao, lea e malaga mai ai tuagane ea ma nisi o le aiga o le tamaitai tusitala ia Caroline Sinavaiana, le atoaga ega le ka te le iloa faaleo le faaiu o le loo matua i sese. Ioe. Ae o le tala na mai tamaitai lea sa faia le solitulafono, lea sa fasiotia. E le manao e sau i luma o le faamasinoga. Ae a ou faalogologo ma ou toe faalogologo, i le vaega lea sa saunoa i ai ia Iafeta, ese le kekele o sootaga o le mea. Step by step. DNA, fingerprints, faaliu efuefu. Ioe. Ioe. Ia. Sa maua se faamatalaga mai totonu o nisi a o faalogologo i tamaitai Palemia ma ana saunoaga. O lo o faatali lava le tamaitai Palemia i finagalo o le Fofoga Fetalai. Mai le aotelega o le saunoaga a le Taitai o le Malo o tapena i le Laauli a le Malietoa. Ae o ia o lo o faatali i se finagalo o le Fofoga Fetalai. Ioe. Tulaga e pei ona faamatala e le tama ia Iafeta. O faamatalaga saoaga le mea. O faamatalaga saoaga o le ituaiga fai na, le ituaiga fasi na fasi pe sa faia ai lea ituaiga soligatulafono matuia. Ioe. Ia, le uiga lena o lau tala. Ae leaga o lea ua tapisa mai i luga o upega tafailagi. E i ai foi mea o lo o silafia e le atunuu e uiga i le mataupu lea. Ioe. Ae pei o le tulaga o lo o mafai ona auauai mai e le atunuu i luga o upega tafailagi, o i ina la ta te maua ai le tulaga o mea ia. Ioe. Se i vaai le matautia o le mea ua oo i ai, ma seia oo lava ina latou pule i le tino maliu e aunoa ma se faatagaga. E aunoa ma se faatagaga. Ioe. Ia, makaga. Se i talia le malaga mai o sui o le aiga, fai lea o se latou, se latou, po o le a le tulaga o le a malaga mai, po o le a le tulaga o le a i ai, ia, na iloa ai laia po o le a se tulaga o lenei mataupu. Aua o le mea manino, o le mea manino, ua na ona faapea mai o le Matagaluega o Malu o le Malo, ua faia moliaga, ua faia moliaga e faasaga i le na faatinoina le soligatulafono, ae le pei o le auiliiliga maina o isi mataupu e fia ni molimau. O le a le aso na tupu ai le faalavelave? A o lea e matauina, tupu le faalavelave i le po o le Aso Faraile, ae faatoa logo le Ofisa o Leoleo i le vaveao o le Aso Sa. Ioe. E i ai mea e le o tonu na aumai e le Matagaluega o Malu o le Malo, faatulou ai le paia o le Matagaluega i ona itu eseese, i ona taitai ma, ae e aoga si a tatou talanoaga faamolemole o le Matagaluega o Leoleo i so o se atunuu po o galuega faaleoleo e tulimatai e le atunuu lena, po o ai lava le atunuu, e tulimatai ona o le fia malamalama i mea o lo o tutupu. Ae le o tulimatai ona o nisi tulaga. Ioe. O le fia malamalama ma le fia iloa o le a le tulaga, aua e pei o le Matagaluega o Leoleo, e aumai uma ai faamatalaga o faalavelave o soligatulafono. Ioe. Manaia ae maua ni aso se lua pe tolu o le Matagaluega ma nai au faasalalau e mafai ona ripotia mai ai nisi o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Ioe, aemaise lava mataupu ogaoga e pei ona i ai. O le mataupu mulimuli, e pei ona saunoa ai lea sa lavea mai le faatalanoaga a le Afioga i le Komesina Auapaau Logoitino Filipo, faapea na o lo o latou galulue ma leoleo mai fafo i le faiga o mataupu ia e pei o mataupu ogaoga o lo o i ai nei. Ioe. O le mea moni, pei ona ripotia e le Radio Polynesia, e le i ai se tusi talosaga, leai se talosaga aloaia a le Malo, po o se talosaga e tauala atu i Matagaluega o Leoleo a Samoa nei mo Matagaluega o Leoleo i Niu Sila, Ausetalia, e omai ai nisi au suesue e faia le mataupu lea ia Tuuau. Ioe, e leai se tulaga faapea. E le i oo atu se talosaga. Pei ona ripotia mai foi e le tuafafine ia Leilua. O le isi tulaga, faailoa e le vaega a le au suesue po o le Ofisa o Leoleo o Niu Sila, latou te le fia suesueina ni mataupu e sootaga faapolokiki. Lona uiga, e matuai pei o le malamalama o le aoauli le tilotilo mai a atunuu nei i le tulaga i le mataupu lea i le maliu o Tuuau ma le tulaga lea e i ai. Ua gigi faapolokiki. Ua gigi faapolokiki. Ioe. Po o le a le mea na le gigi ai faapolo faataavale polo foi lea aua e faataavale. Ah, faataavale, faataavale. A o le mea lea o le polokiki, ia kiki, ia alu atu, alu atu, sapo mai o po o fea pe sapo pe leai. Ae ana faataavalevale sia tatou polo, penei, mea taavalevale malie. A o le mea faafetai, faapea mai, e le i oo atu pe le i taulimaina e leoleo Niu Sila ma Ausetalia se talosaga mai Samoa nei i le Matagaluega o Malu o le Malo, e iloa ai pe omai e suesue le mataupu lea i le maliu o Tuuau. Atoa ai loa ma so latou finagalo, latou te le fia suesueina foi se mataupu e i ai se sootaga faapolokiki. Ia, O tulaga na. Ina ia manino vaega ia, leaga o lea sa faapea ona taua i le saunoaga a le Afioga i le Komesina i le faatalanoaga ma Tusitala. Ioe, ia, a o le tulaga lena si o tatou atunuu. Atonu ua faamalieina lau faafofoga tapuai i lenei afiafi, tatou mafuta foi i luga o upega tafailagi, pei o luga i le Facebook ma luga i le YouTube. Luga i le YouTube lea vaai atu ua matuai alu i luga le aofai o i latou o lo o faatasi mai ai. A e fiafia ia Kota ma le faleoo, like. Ioe. Ia tutusa le numera o outou o lo o faatasi mai ma le numera o tatou like. Alu tago a tap le like na le maau. Ua iloa. Ae o lenei afiafi, faafetai tele i si o tatou atunuu le faaavanoa o outou taimi taua. Le faaavanoa mai foi o lenei afiafi tatou te mafuta ai. Ia, e asu atu vai malu puega pe a faapea ua i ai se gagana ua le tautamalii, o se tu ma se aga, ia ua le faaaloalo foi ia te outou. Ia, o le atalii nei e matua atu ia te outou, pei lava i atufalega o si o tatou atunuu, ia, o outou o faletetele, e gasese atu le tou taumafataga ma e matua atu i ai le faleoo. Ioe, ae ia agalelei le Atua i faigamalologa aemaise o le toe ae o nai fanau i aoaoga i le vaiaso a taeao. Ia, like, share and subscribe le tatou polokalame. Ia, aua foi nisi o mulimuli mai matamata, ia o le tulaga lena. Faafetai tele le faaavanoa o tou taimi. Faafetai nai faafeagaiga ma o latou faletua, o nai tinā ma tamā matutua i maota ma laoa, ia o nisi o lo o maimoa mai falemai, ia eseese, ia aemaise o i latou o lo o i luga o vaa fagota, o uta i maumaga, malo. Faafetai lava le faatasi mai. Ae talitonu le agaga ma le faamoemoe, ia, tatou feiloai foi i le afiafi a taeao i le maea ai o le tautai ae, ia tatou feiloai tatou tatou taimi masani i le 8 i le afa o le 8. Ae mo lenei taimi, faamanuia tele le Atua. Manuia tele tapenaga o le tou Sapati taeao Amerika Samoa, ia, o Hawaii, Amerika le Malo tele, ia, Alaska, ma nisi atunuu tatou te le aso faatasi. Manuia le tou Sapati i le aso a taeao. Aua ne i galo outou o lo o i luga o le YouTube, mai sau like ma kota ma le faleoo. Ae manuia tele faigamalologa o lenei afiafi, faatofa ma faasoifua mai lalo o le faleoo i Samoa nei. Manuia le po.